Lah, Neng, Apa, Mang? Muka lu kenapa, Neng? Habis makan ayam sakit gigi ini. Lu makan ayam, ayam ayam apa tulangan, Neng? Ayam cemani, Bang. Muka lu. Lah, iya itu kayak anu, kayak gunduk. Tenang kata, Bang. Oh iya, Neng, itu ngomong-ngomong bantuan dari RT gimana, Neng? Kabarnya? Alhamdulillah udah ada di dapur udah, Bang. Alhamdulillah, berarti udah cukup lah ya. Alhamdulillah cukup, boleh dicukup-cukupin. Kayaknya kan aku udah lama nih nggak shopping nih sama Anduan nih. Mau Iya, nggak? Bang. Wah, mau banget, Bang. Itu mah, Bang. Yaudah kalau gitu mah, Neng siap-siap nih. Neng siap-siap. Iya. Ya udah, Neng ya. Ambil tas dulu, Bang ya. Abang, Iya. abang turun depan ya. Iya deh, iya. Iya. Jangan lama-lama, Neng. Iya, Bang. Iya. Neng, abang tunggu di luar ya. Iya, Bang. Dandan agak meteran dikit kayak meteran ini bibir ya. Siap. Abang tunggu di luar dulu, Neng. Ah, Bang. Aduh. Nanti gue ribet banget dah. Ah. Hei, sudah kalah. Ya, mari sini duduk. Ayo jalan jalan. Ini dulu. Dah. Duduk dulu. Eh, itu ngapain bubur nasi sama sop? Ini duduk dulu, Bang. Bikin mubazir aja. Ayo ke shopping. Nah, ini Shopping makan di luar, umroh. ini kan di luar, Bang. Maksud abang itu kayak orang-orang umroh shopping kita makan di luar. Ini kita di luar. Shopping makan di luar kayak orang-orang jalan-jalan belanja sambil makan. Berarti shopping apaan, Bang? Keluar makan di luar kita sambil belanja-belanja gitu kayak orang-orang. Belanja. Iya. Lah, kirain mah shopping makan sop sama emping, makannya di luar, udah dibawa. Jangan apa ya? Ya, bocah. Punya gini cakep banget tapi geblek. Emang apaan, Bang? Makan di luar. Sambil belanja kita. Belanja sambil makan. Iya, belanja. Makanya kalau laki ngomong tuh dengerin. Abangnya kegedean tak lagian. Lu kalau dari laki nyocotin aja lu. Lu jalan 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 jalan. Galak banget punya lagi diceraiin. Awas. Mana? Hah? Turun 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 turun. Bang, itu Bang. Nih, nih, nih. Abang takut nih abang nih. Ini apa dia, Bang? Takut nih abang nih. Lah, Bang, ini depan. Takut nih. Selain barang-barang lu buruan. Kasih nih, kasih nih, kasih nih. Dia lu, Bang. Yang motor. Udah buruan. Ya, saya kagak ada, Bang.